blagodari e manušese, kova ka tergjol ko sudno dive karši Allahi subhanahu ve teala. Keda o Allahi subhanahu ve teala ka phandel o muj e manušengoro, em ka naredini e manušesoro bedeni, o telo, te kerel lafi. Blago adale manušese keda lesere vasta pre, jakha, kana ka posvedočinen deka adava manuš tano kova so na manglja o harami, kova so na manglja te pipini o harami, kova so na manglja te phirel paro harami, te dikhel, ni pa te šunel. Teško. Teško adale manušese kova ka tergjol karši Allahi subhanahu ve teala, em keda lesoro bedeni, telo ka posvedočinel protiv oleste, vakerindoj: ov manglja o harami, ov phirgja palo harami, ov šungja, ov dikhlja o harami. Korkori o manuš ka zaglavini pe ke džehenemesri jag. Allah. Ker amaro telo, amaro bedeni, te posvedočini deka jam amen šukar, deka na mangljam o harami. Em ako kergjam da nesavo harami, sigate setingjam amen baši kazna. Em molingjam tu bašo istigfari, bašo oprost. Allahumme amin. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahesoro rahatluko, Allahesoro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamd Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati, salavat em selam amare mangle pejgamberese, amare mangle habibese, amare mangle resulese Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem. Avdive ka ova jekh interesno tema. Ki tema injam ko džennet. Ali eke, akala efta ofto dersija, o posledna, ka posvetina len interesno temate kote nadinava deka o murša ka phraven hari poviše pumare kana, pumaro kalbi, em verujnava deka e phenengoro kalbi hari ka stegini pe. Ali pakjanma. Nasihati dži ko džuvlja, dži ko amare phenja. Akala tabijatija kola so isi tumen len avdive ki dunjaja, keda ka khuven ko džennet, akala tabijatija nane te ovel tumen. Ljubomora, omraza, inati, vika, pišta, nane ko džennet. Adalese oven tumenge rahati. Amen o prvo efta ofto derse družingjam amen, em pokušingjum iskreno te opišinav o džehennem, agjaar sar so Allahi subhanehu ve teala opišinela le ko Kur'ani, sar o Resuli alejhi selam objasningja amenge o džehennemi, sar so dikhlja le, sar delo taro ulema definiringje nesave bukja taro džehennemi, em palo adava družingjam amen jekh 12, 13 derse, mislinava deka ine samo bašo dženneti, em produžinaja pana te ova ko dženneti, ama avdive družinaja amen temaja taro hurije. So Allahi subhanehu ve teala obekinela amenge adava. Na deka ka del amen, na. O Allahi na dela e dženetlenge hurije. Nego Allahi e dženetlijen ženinela len hurijencar. Agjaar da zabeležime tano deka svako dženetlija murš ka ovel le duj hurije. Šehidi, kova preselingja sebepi o Allahi subhanehu ve teala, olese tano obekime 7 vareš taj duj hurije. Počesto šunaja akava lafi hurije. Ali soj adava hurije? Džanaja deka tane džuvlja, džanaja deka tane šuže. Međutim, podetalno te ovel amenge adava, ili potemeljito te phrava hari tema. Hurija avela taro arapsko lafi havre. A havra značinela ili odnesinela pe bašo nešto terno, šužo, nešto bizi mahana. Ili sar so vakerena delo taro ulema, havra značinela pe šužipaja, pe ponašeja te lel i godi muršesiri. Oj, šukar šungjen. Pe šužipaja, pe ponašeja, karakteri, o odnos olakoro e manušeja, lela ti godi te šeresar lela. Em o Allahi subhanehu ve teala obekinela deka e dženetlijen ka ženinel len hurijencar. O hurije ko Kurani tane spomnime taro Allahi deka tane krupna jakhengere. Isi len bare jakha, krupna jakha. Pa duri tane keda definirina o lafi hurije taro havr terne, isto taro avela sar hurul em ajn avela. Hurul značinela belina, a ajn jakha, parne jakhengeri. Odobor kaj tane parne lengere belke, so duri vakeri posvetla em tari mesečina tane. A i zenica tani tamno. Tamno, em tane bare krupna jakhengere. Međutim, hajde dikha hari po detalija. Keda o Allahi subhanehu ve teala vakerela amen ka ženina len hurijencar, krupna jakhencar, kolaj tane vakeri sar biseri čista, garavde ki školka. So mangela o Allahi subhanehu ve teala te vakerel amenge kale lafencar? Dikhen, o Allahi keda spomninela o biseri, asocirinela deka biseri tano nešto so garavdo ki školka. Em isi le cena, isi le vrednost. Isto hurije tane asocijacija deka tano nešto garavde, vas na pipingja len, pa duri prašina na ine upro lende. Em olaj tane garavde. Ki školka garavde tane. Mangela te vakerel zaštitime tane taro manuškano vas. Zaštitime taro džinija. Zaštitime taro svako nadvorešno vlijanje upro lende. Pa sar so vakerena ulema, prašina na peli upro lende. Odobor kaj tane čista. Ili sar so vakeri o Allah subhanehu ve teala, olaj tane vakeri sar o rubini em o biseri. Sose o Allahi subhanehu ve teala upotrebinela akari o lafi rubini? Kerela pe lafi tari suretu Rahman, taro 58-to. O rubini tano spomnime sebepi sose ov i tano skupoceneto bar ki dunjaja. I amen džanaja deka rubini vredinela pare, vredinela bogatstvo, vredinela. Keda spomninela o Allahi subhanehu ve teala deka o hurije tane sar o rubini, sar o biseri, mangela te vakerel deka tane skapoceneta. Deka isi len baro vrednost. Ama najšukar i tano objasnime ko hadisi taro Resuli alejhi selam, keda pučle pejgambere alejhi selam sar i tane adala sar rubini, sar i tane stvorime, sar i tane kerde o hurije, o Ibni Abbas ka vakerel: O Allahi subhanehu ve teala, pazin akana. O Allahi subhanehu ve teala e hurija keda kergja la, kergja la te ovel skapoceneto, te ovel baro vrednost te ovel. Pa agjaar da, taro lakere parmakija, taro pre, kerela pe lafi sa dži ko lakoro koleno. I hurija tani stvorime taro safrani. Taro koleno dži ko lakoro kolin, ili te vakera brekha, oj tani stvorime taro misk, stvorime tane. Taro kolin sa dži ko lakiri men, i hurija tani stvorime taro amber. A taro men dži ko lakoro šero stvorime tani, vakeri, keri taro parno kamfor. Sa akala dženetesere miskija tane akala. Sa i tane dženetesere miskija. O bala e hurijakere tane, vakeri, sar o karanfilija. Učhardi ko 70 čaršafija tani učhardi. O Katade, komentirindoj nese kuransko ajeti, vakerena: Ola i tane šuže. Ola i tane terne. Ama dikhen, ko dženeti sa injan pošužo, em pošužo, em pošužo. A za razlika, tari dunjaja sa injan pogrubo, pogrubo, em našalea takati. O Ebu Hurejra, radijallahu anhu, ka vakerel: O Resuli alejhi selam vakergja deka ko dženeti o dženetlije ka oven sa terne em pošuže, ama o hurija tane, vakeri, terne, em ola i tane isto šuže. Em ola nane te oven ni poterne, ni pa pophureder taro dženetlije, nego naprotiv, ka oven ko berša, sar so tane o dženetlije, sar so prenesinena pobaro del taro komentatore, deka ka oven negde okolu 33 godine. Ni terno, a ni pa phuro. Berša kola i tane perfektna bašo takati, sila, šužipe, karakteri, em slično. Sose vakerela pe deka ola tane sar rubinija, iako tani hurija, sar so pišingjam la, ko miski, taro miski stvorime tane, 70 čaršafija isi la upro peste učhardi, sepak, ka dikhel pe lakeri potkolenica, ka dikhel pe. Ka dikhen pe lengere masa. Pa duri ka dikhel pe lengoro srž lakere potkolenicakoro, ka dikhel pe. Adava i tumenge isto sar keda ka len o rubini, em ka muken jekh thav tari aver strana, iako tano skupoceneto baro rubini. Ama ka oven kadari jekh samo thav te dikhen prekalo leste. Em agjaar da isto, Allahi vakerela deka ola tane sar rubinija, sose ka dikhel pe e hurijakoro srž, ka dikhel pe taro lakoro potkolenica. A biseri so spomningjum le, adava i tano nešto so i zaštitime ki školka, čisto, parno, pa duri em prašina na astargjala. O hurije isi len jekh osobina kova na interesirinela len ni hari avera manuša, nego naprotiv. Svako hurija isi la pese piro murš. Ili pa pošukar te vakerav, svako murš isi le pese piri hurija, em svako jekh hurija džanela koj i tano olakoro murš. Em adalese nane len osobina te dikhen avere muršen. Nane len osobina te oven radoznala. Naprotiv, ka oven uvek pokorna pire romese. Lakoro interes tano samo zadovoljstvo e romesoro. Pogledi na vazdela te dikhel avere muršen. pogled na vazdela. Lakoro pogled tano usmerime samo pro piro rom. Dali isi len šužo narav, dali isi len lese tabijatija, esavko tabijati sar so isi la i hurija, na postojnela ki dunjaja kote so šaj te usporedinela. Sose o Allahi subhanehu ve teala ka vakerel, adala i tane lepotice, prava tane ola. Znači, ki Suretu Rahman kerela pe, kova isi len šužo ponašaj, šužo tabijati tane, kola i tane vakeri, duri vakeri em nevina, čija tane vakeri. Akava o Allahi subhanehu ve teala vakerela amenge deka nane ništo pošužo olatar, em nane nikas pošužo tabijati taro hurije. Ola i tane šuže karaktereja, em šuže ponašeja. Vakeri o Allahi subhanehu ve teala deka o hurije tane garavde ko šatorija. Ko šatorija tane garavde. So mangela o Allahi subhanehu ve teala te vakerel ki Suretu Rahman kerela pe lafi? Mangela te vakerel deka o hurije, iako tane ko dženeti, ama ola na ikljovena taro pumare šatorija. A jekh šatori, sar so pišime tano, vakerela, jekh šatori tano vakeri jekh ferzah. Ferzah ki dužina, em jekh ferzah ki širina. I hurija tani athe, em adžarela pese pire manuše te vakera. So jekh ferzah? Delo taro komentatore vakerena deka jekh ferzah iznesinela negde okolo 7 kilometrija. Znači, adava školka, adava šatori, tano dugačko 7 kilometrija, em ov i tano buvlo da 7 kilometrija. A andre, sar so vakerena amenge ulema, sar so vakerena ulema, isi vakeri 4000 zlatna sar drumija. Znači, 7 kilometra dugačko, 7 kilometrija buvlo, em andre isi tumen vakeri 4000 zlatna kanate vikinela pe ko lila, međutim, ola i tane sar sokakija, sar kanalija te vakerav nešto agjaar te, sar rasprskime, sar koreni nešto. Kote andre, ko akala šatore, ko akala školke, i hurija opstaninela. Em adžarela da. Em adžarela. Deka zabeležinela pe deka jekh dive o Resuli sallallahu alejhi ve sellem kerela pe lafi taro miradži, keda ine o pejgamberi alejhi selam, jekh dive nakhela tari jekh obala, tari jak, i lenka tane, nakhela o Resuli alejhi selam taro Džibrili, em šunela sar nekoj dela le selami. Vakerindoj: Esselamu alejkum, ja Muhammed, o tu Allahesoro poslaniko. O Resuli alejhi selam šunela akava, i obratinela pe ko Džibril. Vakeri: Džibril, koj vakeri akala? Soj vakeri akava? O Džibril alejhi selam ka vakerel lese: O Muhammed, akala i tane o hurije, kola dozvolinge, to jest kola so rodinge izni taro Allahi subhanehu ve teala, Allah, ja Rab. Rodinge dozvola, izni rodinge taro Allahi subhanehu ve teala, te den tu selami. Em o Allahi dozvolingja lenge. Em ola pozdravinge tu. Vakerindoj: Esselamu alejkum, o tu Allahesoro poslaniko. So ka vakeri o Resuli alejhi selam? Vakeri, keda pozdravinge le, vakerge le: Esselamu alejkum, o tu Allahesoro poslaniko, em vakerge lese: Amen injam večna. Amen injam večna, Muhammed. Amen na meraja. Amen na meraja. Amen injam raspoložime. Znači, ko kefi injam amen. Ko kefi injam. Em amen nikogaš na holjanaja, na srdinaja amen, znači, na injam holjame. Amen injam zadovolna, em amen nikase na holjanaja. Em amen injam, vakeri, o romnja e plemenito manušenge. E plemenito muršenge, manušenge. Em akana o Resuli alejhi selam avela leso ajeti keda vakerela, em o hurije ko šatorija tane garavde, ki Suretu Rahman. La havle ve la kuvvete illa billah. Kova doživljaj tano akava? Kova doživljaj tano akava? Ki prilika o Resul alejhi selam ka vakerel e hurijakoro nakit. Neli, amen spomingjam deka o dženetlije isi len nakit, isi len šeja, angrustika, narukvice, sar so obekinela lenge o Allah subhanehu ve teala, ali istovremeno da em o Allahi da obekinela e hurijenge deka isi len nakit, ola da isi len. Em o Resuli alejhi selam ka vakeri, jekh lakoro nakit e hurijakoro, taro šužipa, taro svetlo, učharela, vakeri, svetlina taro kham em tari mesečina. La havle ve la kuvvete illa billah. Jekh samo lakoro nakit. Učharela i svetlina taro kham em tari mesečina. Me pučava ma, ako jekh nakit učharela o kham, pa sar bi objasninajne sa adala nakitija so isi upro late? A e hurija isi la dži ki lakiri kruna da isi la. Isi la nakit upro peste. Ako jekh nakit učharela e kham em e mesečina, dali amaro razum tano kadari te haljol ili te svatini i činjenica savo nakit oj panda phiravi? Ili pa save šeja oj phiravela, savo adava šali oj so phiravela? Ka vakeri o Resuli alejhi selam, ko dženeti isi jekh hurija palo anav Luaba. Znači, pamtinen. Ko dženeti isi jekh hurija palo anav Luaba. Ka vakeri o Resuli alejhi selam, keda akaja hurija, po, subhanallah, but, but jako tano akava lafi. Keda akaja hurija Luaba, lakoro anav, keda bi čhungarela ine, vakeri, ki dunjajako pani, sa o panja, more, okeani, ezera, lenja, bi ovena ine, vakeri, gudlo sar avgin, bi ovela ine. Keda bi čhungarela ine samo. Sa o panja ki celo dunjaja soj tane, subhanallah, bi ovela ine avgin, slatko bi ovela ine, gudlo bi ovela ine. O Resuli alejhi selam ka vakeri, a ko lakoro licko, ko liko tari Luaba, pišini: Koj mangela te ovel le romni sar me so injum, neka pokorini pe, vakeri, mire Devlese, mire Gospodarese. Subhanallah. Keda jekh hurija te pokažinel ine samo, vakeri, jekh piro naj, jekh piro naj samo, keda bi pokažinela ine ki dunjaja, ki dunjaja sa so isi duša, ka osetinel ine adava miris taro lakoro naj. Sa so isi le duša ki dunjaja, i sa so i dživdo, ka osetinel ine o miris lakere najakoro, ko setini le vakeri ki duj naja. Vakeri o pejgamberi alejhi selam, jekh taro hurije dikhela pe lakoro srž, lakere potkolenicakoro. Dikhela pe o srž, dikhela pe. Na o kokalo. Andre ko kokalo so tano srž, so ikerela, so hraninela o kokalo. Dikhela pe lakoro. Dikhela pe lakoro mas. Dikhela pe lakeri koža, dikhela pe. Iako tani učhardi 70 šamijencar ili 70 hidžapencar. Šaj te definirinen le akava sar prozirno mas. La havle ve la kuvvete illa billah. Prozirno. Ili pa sar so vakerena le delo taro ulema, adava i tumenge sar te dikhen i loli mol ki prozirno čaša. O Resuli alejhi selam keda ine ko miradži, ki Isra, ko miradži keda ine, vakeri deka dikhlja, vakeri, o čekat jekhe hurjakoro. O čekat e hurjakoro, vakeri, svetinela, vakeri, sar i mesečina svetinela, parni. Ko šero isi la, vakeri, 100 pletenki isi la. 100 pletenki isi la ko šero. A maškaro svako duj pletenke, a isi la 100 pletenki isi la ko šero. A maškaro svako duj pletenke isi la 70.000 pramenja. Isi la. La havle ve la kuvvete illa billah. A svako jekh prameno tano, vakeri, posvetlo tari mesečina. Ukrasime i raznone biserea, em avera skupone barencar. Ko lakoro čekat isi nešto duj bukja, vakeri, pišime, ama parne svetla biserencar. Pazinen. Ko čekat isi la duj redija. Pišime nešto svetla biserencar. Ko prvo redo pišini Bismillahirrahmanirrahim. Ko anav e Allahesoro miloslivo, so milosno. Adava pišinela ko prvo redo. Svetla biserencar ko lakoro čekat. A ko dujto redo pišini: Koj mangela man, neka pokorini pe me Gospodarese. Subhanallah. Keda dikhlja len o Resuli alejhi selam, o Džibril alejhi selam obratinela pe Muhammedese alejhi selam e lafencar: O Muhammed, raduin tu. Raduin tu, Muhammed. Akava i tano bekime tire umetese. Raduin tu, Muhammed. Akava i tano bekime tire umetese. Spomningjam deka akala hurije tane stvorime taro safrani. E bare jakhengere, e krupnone jakhengere hurije stvorime i tane taro safrani. Aver predaja vakerela: Akala krupne jakhengere hurije stvorime i tane, vakeri, taro tesbih, taro zikir so kerena len o melekija. La havle ve la kuvvete illa billah. Amen džanaja, deka o nebese i pherde melekonge. Stupka nane, than nane slobodno, kaj so nane meleko kova so na perela ki šezda hem kova so na barakerela Allahe. E lafencar: Subhanallah, Elhamdulillah, Allahu Ekber. Taro akava zikriba, taro akava faliba, taro akava tesbih, Allahi subhanehu ve teala stvorinela e hurijen. Kase? Šaj te razmislinen. Taro zikriba e melekongoro, taro tesbih e melekongoro stvorinela e hurijen sebepi mange, em sebepi tuke. Ki jekh prilika pučena o sahabija e Resule sallallahu alejhi ve sellem e lafencar: O tu Allahesoro poslaniko, so bi desinela ine pe keda bi pojavinela ine pe jekh hurija ki dunjaja maškaro dunjalučko stanovniki? O Resuli alejhi selam, sallallahu alejhi ve sellem, ka vakeri: Keda bi pojavinela ine pe jekh hurija, vakeri, maškaro akava umeti, akava narodo, dunjalučko narodo, celo dunjaja, celo dunjaja bi ispunini pe ine dženetesere mirisea. A pe šužipaja ka učharel ine, vakeri, o svetlo taro kham, em o svetlo tari mesečina. La havle ve la kuvvete illa billah. Pe šužipaja. Celo dunja bi khandela ine ke dženetesoro miris, to jest sar oj so khandela, la havle ve la kuvvete, em vakeri pe šužipaja bi phandela ine, vakeri, o svetlo, o šužipaja khamesiro, em o svetlo bi phandela ine e mesečinakoro rakjate. Ha, la havle ve la kuvvete illa billahil azim. Kala interesna, kala huri tane, neli, terne tane, šuže tane. Em uvek o dženetlije keda ka oven ko pašipa e kale hurijencar, ka vakeri o Resuli alejhi selam deka ola povtorno bi ovena ine čhija. Znači, iako tane čista, iako tane terne, svako kontakti olencar so bi ovela ine, otkako ka cide tute olatar, oj povtorno ovela nevino, ovela čhaj. Keda šungja i Aiša, radijallahu anhuma, ka vakerel: Ja Resulullah, pa vakeri, adava povtorno, vakeri, dukhala tegani? A o Resuli alejhi selam ka vakerel: Na, Aiša, vakeri. Na. Ko dženeti, vakeri, nane dukh, vakeri. Znači, povtorno o huri ovena nevina, ovena čhija, ama dukh nane len, vakeri. Dukh nane len ko dženeti. Akija tani osobina e hurijengiri. O hurije džanena te giljaven. O hurije mangena te giljaven. O hurije non stop ka giljaven. Kaj so ka vakeren: Amen injam šuže, terne hurije, stvorime injam amare plemenito muršenge ili romenge. E dalja so non stop ka falinen pe deka tane šuže, em non stop ka falinen pe deka olaj tane stvorime e dženetlijenge. Stvorime tane pumare romenge. Oja, na ka jum o limit. Me džanava deka tani šuži tema, međutim, o limit nakhajam le, a me čala produžinaja tajsa, kaj so ačhiljam te dikha panda nesave osobine olengere, em agjaar da ka družina amen nekobor dersija, samo e hurienca. Molinava Allahe subhanehu ve teala, lese najšuže anavencar, te kabulini inšallah amaro avdisutno oruči, amaro ibadet, dovaja ko Allahi subhanehu ve teala te kerel amen iskrena ko amaro ibadeti, te kerel amen iskrena ko amaro nijeti, te kerel amen iskreno te manga kava dini, za da te doresa o zadovoljstvo e Allahesoro subhanehu ve teala, za nagrada taro Allahi tano te ova ko dženeti, em o Allahi te omogućini amenge te ovel amen barem, ako na duj, barem jekh hurija. O Allahi te arakhel tumen sa vile, sa kalbea. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.